Mbitagwa Erastus Nyaga wa Njoka, na Njoka niwe ithe wakwa. Ari mwarimu, na ari headmaster kuuma riria atuikire mwarimu nkinya retirement. My father riria ari munini, ari cukuru primary wana secondary, ari prefect, na ari mwarimu mwega muno wa kuria anathomithia. Ni ngwiciria nibu na inheritire leadership ini ya my father. Nimenda kuuga nathire primary guku Chuka, kuria naciarirwe Chuka Meru, ndaciarirwa ku, na ndathi secondary Embu, in basic nkinya form 4 nathomere Chiakago. Ndacioka ndathi Nkubu High School form 5 na 6. Kuma bau nagwata government scholarship, nathi kuthomera Friendship University in Moscow. Ndacioka nagwata scholarship ingi, nathi kuthomera University of Jerusalem, Israel. Ndacioka nagwata scholarship ingi, nathi kuthomera Galili International Management Institute. Na nacioka nathi kuthomera guntu kwingi kwingi ithomo nini, training, ta China, Germany, wana Britain. Riu ngwiciria nontu ogu nathiire ku na nona buria antu marutaga mawira, buria kwanagia na heroes, nauga riria ngauka gukuga nkaruta wira tonu narikia cukuru. Bwa mbere, riria naciokire mucii netirire kwetu kana Meru na eastern part of Kenya iti any university, any institution of higher learning. Na naria na politicians metu, na mauria nontu mwina binya guku thirikarini, na guti institution ya higher learning turi nio tukarutha atia? Bambira, ni tukugeria tu advise, namera ni turuthe institution. Na twauga tukamirutha imwe Chuka, na inu ingi tukamirutha Nchiru. Riu meciria mau nari namo matuma twagia na institution guku. Riria Kibaki augire ti arutaga wira through road sign declarations, akarutaga wira erwa untu uria akwona ugatethia nthi. Leaders mau metu ni mathire na mera President Kibaki, ni tugie na university. Riu nirio mathire mamwira, ukinenkera Chuka University wana Nchiru uminenkere. Acioka anenkera Kenya Polytechnic na Mombasa Polytechnic. Six institutions. Anenkanire because of my thinking. It was my brainchild. Kwogu ningiuga ni new father wa the new institutions cia learning in Kenya. Because ni niu nambiririe. Nimenda kuuga riria university ino yambiririe, guku Tharaka Nithi guti gintu kiari ku. Barabara itari Chuka town. Barabara iria yari bo nwene yonka. Twagwatanira na the local leaders, elected leaders, Muthomi wa Njuki na Kindiki honorables. Na twabota gu convince president auke atunenkere mbeca cia gwaka town riria twasherekeaga 100 years. Kwogu Chuka town we niyo yatuika tarmacked. Wana uu nwa wira wakwa uria nkwona ni narutire. Na mauntu mangi mengi mengi. Ni mwekuru, na ni murathime na tuiritu twiri na nthaka ciiri. Kwogu ni a balanced family. Guti complain kabisa. Ni mbisi Chinese, ni mbisi Germany, ni mbisi Swedish, ni mbisi Russian. Lakini ngakwariria na Russian riu. Я люблю русский телевизор, потому что они говорят правильно, и они любят их людей. Rionthe cuthagiriria Weru Television. Stand up, stand up for Jesus, ye soldiers of the cross. Kwogu ni mbira young people, riria mathii in a meeting, makaragia, matigakirage ki. Sio vremia nanda ngavari. Thaa cionthe no nginya warie.